Leqbir sanqbof. Yaerbof aqjox-aer baelar-euq la laer aernar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-eu ghaq-euq nar, tsawrhaqzaq iqbax mr-awr nae coq-ir-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf-euq jawrduq jawrzanr nae Miqyaer nae bi taedov-awr nae, Eqdeq yarkmr lafnyir yajawr-ir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr tser-awr nae, Miqyaer tsawrhaqzaq naeq-aer cawqcawq-eu garma povluf-eu mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr tser-awr nae, saqpar saeqghawv bi tsov-awr nae Miqyaer tsawrhaqzaq-euq ghanrcae jawrle-euq mae. Aerkhawf, ardanq bae ngae Morseq saqpar saeqghawv-euq lafkhoer maqur ler nya. Maqshawr-eu miqdzaq yur-awr nae lawrler-euq tsawrhaq khawf yashir-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq naeq-aer jawr-eu teu-aq, yawmuiq mae, zawr muiq mae. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-anr ya aernar, guvlar paq-aer ghae-eu mae, yayanr paq-aer ghae jeq jav-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq naeq-aer jawr-eu aer-eu teu-aq, tsawrhaqzaq nanrma-euq dawqpae jawrgar dur-eu mae. Puivdzaq nya-eu jeq, guirbyov nya-eu jeq dawqpae le nar, guirbyov ghae-awr lavcawv-eu mae. Leqbir sanqbof lafkhoer Miqyaer-aq yawshawr mae laer aertaq-euq teu-aq, Leqbir sanqbof-euq nuinoeq uqdzan mae. Miqyaer-euq yawshawr teu-aq, zawr muiq-eu nanrma lof-aer gardanr tsoeq-awr zawr muiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerlaw hawrkhawf, tiqdzerdzaq-anr ya aernar, yanr paq-aer ghae-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Leqbir sanqbof iqbaxzaq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq teu, yawshawr Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu-aq, smq lawv maqngeur nar garma smq kanr danr-eu mae laer toeqmaeq daeqlaf-euq mae. Ardanq bae-eu lawv, ardanq bae-eu kanr-aq, zanrsanrkhof-eu garma. Nyiq lawv tiq lawv nyiq kanr tiq kanr-aq, pirma-anr taf-eu zanrsanrkhof. Hawr-eu smq lawv tiq lawv smq kanr tiq kanr-aq, daefzir shawr-eu lavshawr-eu shawr-eu gar taf-eu mae. Leqbir sanqbof heu shif dzanq bir nya-euq mae. Zanrsanrkhof-anr taf-eu nyiq dzanq-aq, heulof-aer mae. Pirma deuq-anr taf-eu heugar jav-awr, shawr-eu zanr taf-eu-aq, heugar jav-eu mae. Yawbae lawv yawbae kanr-aq, lawr-eu zanrsanrkhof-anr taf-eu mae. Leqbir sanqbof lawr-eu zanr aqjox-aer yajanr la laer duq yawr ni maeqnaeq taq-euq mae. Lawr-eu yawbae nyiq jeq-aq, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aermawf-eu khoer-aq, dzaqlaq ghovcaer lawr-eu hawr-eu cawqcawq taf-eu lawr-eu heu nyiq jeq mae. Dzerlar-euq lawr-eu smr jeq, dzanpuiv-awr lawr-eu, iqbax-eu gharduq lawr-eu, yawbanq yawlaeq gharduq lawr-eu khoer-aq, Miqyaer-or, ngar laeq-ir mir-a, laqbymr tawv ma, iqbax pyaeqnaeq laf-awq laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoernar, Leqbir sanqbof arsaq saq-ir gar yawbui zanrsanrkhof shif jeq-eu yawbui garkawv boftaq-euq mae. Khoer-aq, nanlan lan-awr yawbui bui-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-eu noeqmuiq-eu yawbui deuq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae aqjox-aer sheuqdov ghae laf-euq garkawv toeqmaeq-eu arbar yawbui deuq pyeuf-eu mae. Nyiq lawv tiq lawv nyiq kanr tiq kanr-aq, pirma-anr taf-eu zanrsanrkhof deuq mae. Miqyaer-euq dawqpae jawr-eu-aq maqawq-a. Guvlar paq-aer yanr paq-aer ghae jeq yanrkhaeq khav-eu mae. Pirma yawmuiq-aer shawr-eu pirma deuq taef-aer yawshawr Miqyaer-euq dawqpae le nya-eu mae. Pirma Miqyaer-euq maeqshi le-eu khoer-aq, tsawrhaq-euq danzar dan-awr nae Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq ler-eu jeq pyeuf-eu mae. Pirma-anr tafler-anr nae boftaq-euq yawbae dzanq-aq, pirma-anr shawr tsaq tsov-eu garkawv boftaq-euq mae. Pirma-anr taf-eu nyiq dzanq tiq dzanq-aq, pirma-euq pyeufghaer aqjox-aer yaghae-eu la, aqjox-aer yamuiq-awr aqjox-aer yashawr-eu la laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, pirma deuq aqyawfmaf Miqyaer-euq dawqpae taeqni guiqlanq-eu gar yamr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Smq lawv tiq lawv garma smq kanr tiq kanr-aq, shawr-eu zanrsanrkhof deuq-anr taf-eu mae. Heulawv-anr-aq, yawshawr hawr-eu maqshawr-eu, yawjawf hawr-eu maqjawf-eu garkawv-anr tafler-eu mae. Shawr-eu maqshawr-eu laer aer ngae tiqjawr, jeqzaq aqgeu jeq yadzaq, aqgeu jeq maqya dzaq-a, maqshawr nar maqya dzaq, yawshawr-eu jeqzaq taef-aer dzaqnya-eu mae laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. Jeqzaq heudeuq daeqbir taq-euq mae. Mq-anr zaw-eu arjir laq, mirtsaq-euq jeqzaq laq, ircuf lafkhoer jawr-eu ngaqshaq ngaqder aqgeu jeq la laer, jeqzaq heudeuq-anr taq dzaq laer aer gar maqdzaq, dzaqnya taef-a laer aer dzaq-eu nar, teu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq tiqjawq jawr-eu tsawrhaq deuq-anr nae beugar-eu tsawrjeuq pyeuf mae laer toeqmaeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq mawf-eu-aq, shawr-eu maqshawr-eu teu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq daefzir yawqdzer dzaq-anr nawluf taf mae de laer aermawf-eu mae. Dzaq-awr dawr-eu dzerdzaq-anr khawf taf mae de laer aernaeq mawf-eu mae. Aqgeu jeq maqkaq, shir-eu jeq-anr taf-eu jeq nar, maqshawr-eu jeq laer toeqmaeq taq-euq mae. Yawjeq maqjeq shir-euq tsawrhaq-anr toeqciv nar, tsawrhaq khoerghaq maqshawr ni pyeuf-ir-eu mae. Aerkhawf, maqshawr ni pyeuf-ir-eu aer nga laer-aq, iqbax laer-aq maqngeur-a. Arnan aryamq tiqjaw laq nyiq jaw laq laer ghae-awr nae shawr-euq nar, shawr-eu tsawrhaq pyeuflar nya-eu mae. Shawr-eu maqshawr-eu nyiq dzanq tiq dzanq-anr hawngae tiqjawr, dawr tsaq-eu garkawv cawqcawq taf-eu garkawv, aqbur aqli miqsawr yozaq-eu garkawv maeqtaq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq zanrsanrkhof heudeuq mrcaw nar, aqyawfmaf shawr-eu muiq-awr shawr-eu tsawrhaq pyeuflar mae laer Miqyaer aernaeq taq-euq mae. Heu smq lawv heu garma smq kanr-euq ghanrcae-aq, iqbax shadzae-eu arnan-euq garkawv boftaq-euq mae. Deuvma 16-anr nae 17-anr keuvni, iqbax shadzae-eu arnan aer-eu heu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq-aq, nanhuiq nanma nanlan tiqnan pyeuf-eu mae. Heu ngae nan-anr cifmyaef nyiq mawr tsanr laf-awr, tiq mawr-aq, saef-awr nae shiq khoer yur-awr nae lawrduq hawr-eu dawqma sarjax bawqkeuv-anr byavshaeq ler-eu mae. Heu aqdui sharnoeq ngae arcuiv zanqler paq-aer ghae mae. Aqdui gharduq shaq-eu garkawv pyeuf-eu mae. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-anr sharnoeq nar, aqdui aqkaqzaq khawf lawrshaer-eu jeq shiq saef dov-awr nae lawr-eu caf-eu jeq jav-eu mirnae khawfni-euq teunav nav-aer shaq-eu garkawv khawf maqngeur-a. Cifmyaef teumawr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq iqbax gharduq shiq ya yoerle-euq mae, lawrdan-euq mae laer khawf aermawf-euq mae. Cifmyaef nyiq mawr tiq mawr-aq, tsanr laf-awr nae pirma cifmyaef khoermawr-euq uqduq-anr aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq shar ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf-eu iqbax cifmyaef khoermawr-euq khoertav yurdav-awr nae, cifmyaef khoermawr garmanr kaq-eu bawrtsanq bawrdanr pyaeqdzae ir-eu mae. Arbar heu-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-euq iqbax aqjox-aer shadzae-awr nae, Miqyaer aqdui-anr aqjox-aer cawqcawq mawf-eu nga laer mawrlar-eu mae. Aerkhawf, arhu arnan aryamq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq taef-aer maqngeur-eu, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrjeuq tsawrca deuq khawfni, yawqha-euq Miqyaer-anr lawr ngae, shiq saef dov-awr nae lawr-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer teudeuq-aq, yawduq maqbaw-a. Aqmyan guiqlanq bif-awr aqmyan yarkhaq dar naeqlaf la laer yawduq maqbaw-a. Teumirnae, aqyawfmaf guv-eu lafkhoer aqyawfmaf-euq Miqyaer-anr uqduq tanq-awr lawrluf-eu mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav-euq Miqyaer-aq, yawduq baw-eu mae. Aqjeq nar aqjox-aer la, aqjeq maqya janr-awr aqjeq ya janr-eu la laer yawduq baw-eu mae. Teumirnae, Leqbir sanqbof-aq, teungae yamq lafkhoer nae zawr muiq-eu garma, yawduq baw-eu garma danrlar-euq gar dur-eu mae. Leqbir sanqbof-euq lafkhoer bofanr taq-eu garkawv deuq bofanr taq ngae, aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bawrtsanq bawrdanr lafkhoer canluf-a siq. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr lekeuvni gharduq, Leqbir-euq sanqbof narkhan bawrtsanq-euq sanqbof byacaevni toeqmaeq taq-euq mae. Leqbir sanqbof-aq, dov-ir-eu sanqbof-anr nae oetsaf ghae taq-euq yaerbof yawoer-anr nae smq pur tiq pur mae. Leqbir sanqbof heu Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-euq nar, pyeuflar-euq garkawv deuq boftaq-euq sanqbof mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq-anr larkeuv taq-awr nae, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr zanrdawq khofdawq bifnaeq-awr nae, dawqma sarjax bifnaeq-eu gar aqyawfmaf puiq-awr nae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu khoer kaq-ir taq-euq mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-euq ghanrcae jawrle-awr nae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer Irsaqleqlav ghanrcae taqle mawf-eu mae. Khoer-aq, saqpar saeqghawv bitsov-awr nae aqyawf jawrle-eu laer ghae-euq khawfni, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr puiq-awr nae Miqyaer-anr cawqcawq taf-eu jeq cawv-ir taq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer nae saqpar saeqghawv bitsov ghaq-euq khawfni, Morseq saqpar saeqghawv-euq lafkhoer urler-eu laer ghae-eu khoer maqurler nya. Teumirnae, Leqbir sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1 lafkhoer gardzaq garkawv teu jav-eu aqjox aertaq nga aernar, Ya've Miqyaer saqpar saeqghawv-anr nae dawq ngaeqdov lef-euq mae laer aertaq-euq mae. Teulof-aer mar-iq, iqbaxzaq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq teu yawshawr Miqyaer naeq-aer cawq aqjox-aer cawqtaf nya-eu la? Leqbir sanqbof-aq, teulof-aer narhaq gar aerkhof-eu iqbaxzaq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq yawshawr Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu garma aqjox-aer danr la laer toeqmaeq naeqlaf-eu Leqbir sanqbof pyeuf-eu mae. Iqbaxzaq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq yawshawr Miqyaer naeq-aer cawqcawq ni gharduq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq yashawr-eu mae. Teumirnae, yashawr-eu heu-aq, Leqbir sanqbof-euq nuinoeq uqdzan pyeuf-eu mae. Yawshawr laer aer-eu teu-aq, maqkeuq-eu laer khawf aermawf-awr, maqdur-eu laer khawf aermawf-eu mae. Leqbir sanqbof iqbaxzaq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq yawshawr Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu gharduq tiqlawv sair tiqlawv le ur-eu smq lawv jav-eu nga laer mawrlar-eu mae. Ardanq bae-eu lawv-aq, zanrsanrkhof arlawv, nyiq lawv tiqlawv-aq, pirma-euq arlawv, lafkhoer lawv-aq, yawshawr-euq arlawv. Nar, yawshawr-euq arlawv-euq ghanrcae-aq, iqbax shadzae-eu arnan garkawv boftaq-euq mae. Iqbax shadzae-eu arnan teu-aq, lafnaq lof-aer tiqlawv tirlawv gheu tsaf taq-euq nga laer mawrlar-eu mae. Khoernar, deuvma 26, 27, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sarjax zif-awq laer kurkhof-eu dawqdeuq boftaq-euq mae. Nyiq dzanq jav gar nae yawbae dzanq deuvma 1-anr nae 7-anr keuvni-aq, lawr-eu zanrsanrkhof-eu garkawv boftaq-euq mae. Lawr-eu ngaq jeq jav gar nae, dzaqlaf ghovcaer lawr-eu hawr-eu cawqcawq taf-eu lawr-eu, lawr-eu heu nyiq jeq-aq, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof-eu lawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Dzerlar-euq lawr-eu smr jeq, dzanqpuiv-awr lawr-eu, iqbax gharduq lawr-eu, yawbanq yawlaeq gharduq lawr-eu khoer-aq, Miqyaer-anr laeq-ir mir-a laer laeqbymr tawv-awr iqbax sharpyaeq-eu lawr-eu zanrsanrkhof pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr lawr ngae tiqjawr, jeqzaq saef-awr nae lawrduq-eu khoertav mawrdo dovlan-aer dzan puiv-eu lawr-eu jeq ya lawrnaeq-eu mae. Khoer-aq, jeqzaq khoer nae yawqha-euq iqbax pidan shirdan-euq mae laer toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr heulof-aer lawrnaeq ngae tiqjawr, iqbax mr-eu ghaq ya cawv-ir-eu maqngeur, jeqzaq cawv-ir dan-euq mae laer toeqmaeq-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Zanrsanrkhof-anr taf-eu nyiq dzanq tiqdzanq-aq, deuvma 23-anr nae 25-anr keuvni, yawbui shif bui-anr taf-eu zanrsanrkhof mae. Barsaqkaq yawbui, daeqtseq maqdawv-eu kaqmur dzaq-eu yawbui, bawle zale-eu yawbui, beqdeqgordeq yawbui, darhae yawbui, iqbax shadzae-eu arnan yawbui hawr-eu saeqghawv-euq yawbui heu-aq, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-euq tiqtiv sar-aer tiqtiv toeqmaeq-eu yawbui deuq pyeuf-eu mae. Pirma-euq arlawv-anr larkeuv ngae tiqjawr, deuvma 8-anr nae 9-anr lafkhoer-aq, Morseq nae pirma Aqloq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo-anr shawrtsaq tsovnaeq-eu garkawv boftaq-euq mae. Khoernar, pirma-anr taf-eu nyiq dzanq tiqdzanq-aq, pirma-euq pyeuf ghaer boftaq-euq mae. Pirma-aq, aqjox-aer yawshawr shawr-aer yadaef-awr, yawshawr shawr-aer yamr, yawshawr shawr-aer yadm-eu la laer. Aqjeq mirnae aernar, pirma-aq, tsawrhaq-euq danzar dan-awr nae Miqyaer jawrgar le-eu uqtaf, Miqyaer-euq danzar dan-awr nae tsawrhaq jawrgar ir-eu ghanrcae kaq-anr jawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae. Khoernar, pirma-anr shawrtsaq tsov-euq Leqbir deuvma 10 garkawv-anr par of le ngae tiqjawr, Aqloq-euq zaqyo nyiq ghaq shawrtsaq bi tsov taq-awr nae pirma bigeuf-eu nyiq ghaq khoer, Miqyaer-anr maqshawr-eu miqdzaq lawrnaeq ler gar, Miqyaer nae aqyawfnyaf-anr yarkhaq dar-awr nae maqshawr-eu miqdzaq baqdanae bishir-euq garkawv boftaq-euq mae. Aqloq-euq zaqyo nyiq ghaq maqshawr-eu miqdzaq nae Miqyaer-anr lawrnaeq ler-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshawr nae bipuiv dzaq-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq maeqshi jawr-eu yawmuiq khawf pyeuf-awr nae guvlar paq-aer ghae jeq khawf pyeuf mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, smq lawv tiq lawv-anr lavanr ngae tiqjawr, shawr-eu zanrsanrkhof deuq-anr toeqmaeq taq-euq mae. Deuvma 11-anr nae 15-anr keuvni. Khoernar, deuvma 18-anr nae 20-anr keuvni-aq, yawshawr shawr-aer aqjox yadaef la laer, yawshawr shawr-aer daefni shawr-eu garkawv boftaq-euq mae. Miqyaer-aq yawshawr mirnae, Miqyaer nae cawqcawq le laer nar, yawshawr shawr-aer ghae-awr nae ya cawq ler-eu mae. Teumirnae, maqshawr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq dawqpae maqle nya, Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq ler nya. Maqshawr-eu yawjawf-aq, Miqyaer naeq-aer maqcawq taf nya. Irsaqleqlav tsawrhaq maqshawr ni pyeuf-ir-eu teu-aq, ghawqmya dzerdzaq-anr ghawqmya jeq baqdanae maqshawr-eu tsawrhaq pyeuf-ir nya-euq mae. Yawjeq majeq mawrdo-anr nae yoerdov le-euq jeq-anr toeqciv nar, maqngeur nar, bawkhov nargawr tiqjeq nav pyeufluf nar, maqshawr-eu tsawrhaq laer sawr-awr nae maqshawr-eu tsawrhaq pyeuf-ir-eu mae. Khoeruqtaf, hmrtsi-anr laf maqngeur nar maqshawr-eu jeq-anr toeqciv, maqngeur nar shir-eu tsawrhaq-anr toeqciv-euq nar, maqshawr-eu tsawrhaq pyeuf-ir-eu mae. Heudeuq dawqtawvluf yawdaef daef-awr shir-eu gar taf-eu jeq pyeuf-eu mae. Shir-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yawshawr naeq-aer dawrnaq-aer jav-eu mae. Miqyaer-euq yawshawr lafkhoer-aq, daef-eu jeq anr-eu mae. Maqshawr-eu heu-aq, nan-anr nae daef gar taf-eu, aerkhawf shirnya-eu jeq-anr taf-eu mirnae maqshawr-eu jeq laer sawr taq-euq mae. Maqshawr-eu teu tiqjaw nyiq jaw shawr-eu zanr janr-awr nae nar shawrlar nya-eu mae. Maqshawr ni pyeuf-ir-eu laer aer-eu-aq, Miqyaer nae taqdzaq laer aertaq-eu jeq-anr dzaq-eu khawfni maqshawr ni pyeuf-ir mae. Leqbir sanqbof lafkhoer jeqzaq heudeuq taqdzaq laer aertaq-euq ghawqmya jeq jav-eu mae. Jeqzaq heudeuq aqjeq mirnae taqdzaq laer aertaq-euq la laer aernar, tiqdzerdzaq-anr nar, jawrmuiq jawrsar dov-eu garkawv-anr tafler nae khawf ngeur. Maqngeur nar, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq aqcawq-anr nae bi beugar mawf-eu mirnae khawf ngeur mae laer, dawqtsuif teugar nae ghawqmya jeq dovlar nya-eu mae. Aerkhawf, nuinoeq uqdzan heugar Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maeqnaeq mawf-a. Irsaqleqlav tsawrhaq aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr nae yabeugar-awr nae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq le laer nar, daefzir-euq yawqdzer dzaq-anr navluf yawshawr shawr-aer yaghae-eu mae laer maeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Daefzir shawrjaev ni daef-eu garkawv tafler-awr nae deuvma 18-anr nae 20-anr keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf-euq tiqjawq jawr-eu Kaqnaq tsawrhaq-anr nae yabeugar-eu mae laer Miqyaer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aqgeu dzerdzaq-anr nae yabeugar-eu la aernar, shaqzaq zanqzaq-anr ghawqshaq yagaq-awr nae, miqsawr yozaq aqbur aqli garkawv-anr nae shawrjaev ni yadaef-eu uqtaf, dawrtsaq-eu lafkhoer yawdawr yawtsaq tsaq-aer yamr yashar-eu mae laer maeqnaeq-euq mae. Leqbir sanqbof-eu ghanrcae jav-eu dzanq-aq, Deuvma 16-anr nae 17-anr keuvni iqbax shadzae-eu arnan-eu garkawv boftaq-euq mae. Yawqjawr yawq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq iqbax mr nar, yawqha gharduq yawqha aqyawf ghaq aqyawf, aqyawf pov aqyawf lawr-eu jeq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Aerlaw hawrkhawf ni iqbax shadzae-eu arnan-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq mae. Heu ngae nan cifmyaef nyiq mawr tsanr laf-awr nae, tiq mawr-aq, shawr-eu gharduq lawr-eu cifmyaef-anr saef-awr, tiq mawr-aq, iqbax yurdav-awr nae bawrtsanq bawrdanr pyaeqdzae ir-eu mae. Bawrtsanq bawrdanr pyaeqdzae ir-eu cifmyaef khoermawr-euq khoertav aqlaf bafdav-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq iqbax dawqtawvluf pirma ghaq nae bawrtsanq bawrdanr pyaeqdzae ir-eu cifmyaef khoermawr-euq khoertav yurdav-awr nae pyaeqdzae ir-eu mae. Leqbir sanqbof arsaq saqlar gar deuvma 26, 27-aq, Morseq Miqyaer-euq sarjax-anr zif-awq laer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nar, nuisar of guiqlanq yawdzanr za-awr mirtsaq-euq lafkhoer yawmuiq-aer yajawr taef-a laer aernaeq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf sarjax maqzif nar, shaqzanq yadaq-awr nae aqcawq nae bideuv ghaq-awr binyaef byov ghae-awr nae yawqha-euq mirtsaq-anr maqya jawr-a laer khawf aernoeq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq garkawv-aq, Leqbir sanqbof arsaq saqlar-eu gar maqsaq. Ghanrcae jav nga laer aqjox mawrlar nga laer aernar, Leqbir-euq narkhan jav-eu bawrtsanq-euq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1 lafkhoer, Ya've Miqyaer Morseq-anr saqpar saeqghawv-euq lafkhoer ngaeqcawq naeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Leqbir sanqbof-aq, iqbaxzaq naeq-aer khawf Miqyaer cawqcawq mawf-awr, tsawrhaqzaq hageuf-awr Miqyaer nae aer-euq lof-aer mrcaw nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya mae laer Leqbir sanqbof toeqmaeq naeqlaf-euq mae.